كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ФикъхӀул манхӀажи доьшуш, Китабу ссалат чохь макрухату ссалати бохучу метте хьакхаьчча вай. Макрухату ссалати, ламаз дечу хенахь карахӀат долуш долу белхаш дуьйцучу метте. КъаӀидатун, къаӀидат ю боху, правило ю боху. Куллу мухалафатин, хӀора массо а хилпало, бӀостанехьа деш долу хӀума, ли суннатин, суннатан, мина ссунани ллати мада баянуха, вай билгалдина долуш долчу оцу суннаташха, вай хӀинца дийцина хила долуш долу оцу ламаз суннаташха, цуьнца цхьаьна ца догӀуш долу хӀума, цунна бӀостанехьа хуьлуш долу хӀума, ядхулу фи нитӀакъил макрух, карахӀат бохуш долчу оцу дозанаш чу догӀуш ду иза боху цо. Вал макрух бохуш дерриг, хӀува иза, куллу ма, хӀора и хӀума ду, юсабул мусалли, ламаз дечун мел луш, ял луш, Ӏала таркихӀи, цо и дича, имтисалан, Далла муьтӀахь хуьлуш. Ва ла юӀакъаб, цунна Ӏазап дийр доцуш, Ӏала фиӀлихӀи, цо и дарна тӀехь. Фатарку такбиратил интикъали, рукуӀе охьавоьдуш, сужуде охьавоьдуш, цигара хьалавогӀуш олуш долу Аллаху акбар бохуш долу дош, масалан, и дитар. Масалан, иза макрухун, карахӀат ду, хӀунда аьлча, лианнал итьяна бихӀа, и Аллаху акбар бохуш долу и дош алар долун дела, суннатун, суннат. Ва таркул ифтитахьи биттаважжухӀи, масалан, таважжухӀ доӀа, ламаз дӀадоьллуша, и дешара дитар, айдан, иза макрухун, карахӀат ду, лианнал ифтитахьа бихӀи, оцу таважжухӀца, важжахӀту важхӀи бохуш долчу оцу доӀица и ламаз дӀадаьллар долун дела, суннатун, суннат. Илла анна самма, илла анна хилар доцург, самма, тӀаккха тасарруфатун хассатун. Къаьстина долуш долу белхаш ду, ухра, кхин цхьа къаьстина долуш долу белхаш ду. Действиш ю, поступкаш ю, юсанну, суннат долуш, ижтинабухӀа, царех ларвалар суннат ду. Ва юкрахӀу, карахӀат ду, нежелательно ду, лил мусалли, ламаз деш волчунна, ан ялтабиса бихӀа, царех дӀаэр, и хӀума шегара далийтар, иза карахӀат ду. Назкуру, вай хьахор ду, минхӀа, оцу карахӀат долчу оцу белхашха, назкуру минхӀа ал-умура тталия, тӀаьхьа охьадогӀуш долу, тӀаккха вай тӀаьхьа охьахьахон долуш долу и белхаш хьахор ду вай боху кхо. Хьалхарниг оцу карахӀат долуш долчу белхашха: ал-илтифату фи ссалати бил-Ӏунукъи илла ли хьаджатин. Масалан, вортаца шен корта дӀаберзор ламаз тӀехь волуша, цхьана хьаштана иза дацахь, иза карахӀат ду боху кхо. Масалан, корта дӀаберзор. Рава Абу Давуда дийцина, ва гӀайрухӀу, и воцчо а, анна ннабийя саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллама къала, пайхамар элира аьлла: ла язалу ЛлахӀу Ӏазза ва джалла мукъбилан Ӏалал Ӏабди фи салатихӀи. АллахӀ Ӏазза ва джалла хир ву лайна тӀевирзина, и лай шен ламаз тӀехь волуш, ма лам ялтафит и лай дӀа ца верзар даиман мел ду. Фа иза илтафата, иза дӀавирзича, инсарафа Ӏанху, тӀаккха Дала Ӏазза ва Джалла, тӀаккха вуьту иза боху. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар билгалдина, أن الالتفات, дӀасахьежар ламаз тӀехь, إنما, иза, баккъала, هو, иза, اختلاس, лачкъор ду, يختلسه الشيطان, шайтӀано лачкъош, من صلاة العبد, лай ламазах лачкъадар ду иза. روى ذلك البخاري, дийцина иза, ولأن هذا الالتفات, хӀунда аьлча и дӀасахьежар долун дела, ينافي الخشوع المطلوب في الصلاة, оцу ламазехь лехна долуш долу и хушуъ, цунна неп деш, цуьнца цхьаьна ца догӀуш. Дальше. أما إذا كان هناك داع, амма цхьа хьашт хилча, إلى الالتفات, дӀасахьажа везаш цхьа агӀо хилча, كمراقبة عدو مثلا, мостагӀа ларвеш, масалан, мостагӀа хьайн, мостагӀчо новкъарло ярна кхерам болуш хӀума делахь, иштта хьо хьажарх, فإنه لا يكره, иза карахӀат дац боху хӀума а дац. ودليل ذلك, цуьнан далил, ما رواه أبو داود, дийцинарг ду, بإسناد صحيح, сахьихь йолуш санадца. عن سهل بن الحنظلية, Хьанзалият кӀанта Сахьлах, قال, цо элира: ثوب بالصلاة, кха ламазан икъамат дира боху цо. يعني صلاة الصبح, Ӏуьйра ламазан икъамат дира. فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара, يصلي, ша ламаз деш, وهو يلتفت إلى الشعب, кха лаьмнаш, шина лам юккъе хьоьжура боху пайхамар, عليه الصلاة والسلام. قال أبو داود, элира: وكان أرسل فارسا, пайхамар вара, عليه الصلاة والسلام, ша вахийтина бере, إلى الشعب, тӀаккха оцу ламан чекхволийла олу цунах, ламан чекхволийла олу цунах, чож олу цунах, ущелье. Цига ша вахийтинера цо, тӀаккха من الليل يحرس, хӀора бусалба нах ларбеш, цига ха дан вахийтина вара цо иза цхьаъ. Цундела цу агӀора иштта пайхамар, عليه الصلاة والسلام, ша ламаз тӀехь волуш хенахь хьоьжура аьлла. ثوب бохуш дерг من التثويبах ду, والمراد, лууш дерг به, цунах, هنا إقامة الصلاة, ламазан икъамат дар ду-кх иза боху. وهذا, хӀинца вай бохуш дерг, إذا كان الالتفات, и дӀахьажар, иза بالعنق, ворта дӀаерзорца и далахь ду и карахӀат дерг боху. أما إذا التفت بصدره, и шен некхаца дӀаверзахь, أما إذا التفت بصدره, и шен некхаца дӀаверзахь, масалан, шен накха, грудь цо дӀаерзахь, فحوله عن القبلة, къилбанах цо шен накха дӀаберзича, فإنه يبطل صلاته, цуьнан ламаз духу, لتركه ركن الاستقبال, къилбанехь тӀеверзар рукн цо йитар бахьана долуш. وأما اللمح بالعين, амма иштта бӀаьрга хьажбар, бӀаьрга дӀасахьажбар, тӀаккха دون الالتفات, ворта дӀа а ца ерзош, فإنه لا بأس به, хӀумма а дац иза боху цо. فقد ذكر ابن حبان, хьахдина, في صحيحه, шен сахьихь чохь, من حديث علي بن شيبان, Шайбан кӀанта Ӏели хьадисах, رضي الله عنه، قال, цо элира: قدمنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча волчу дехкара тхо, فصلينا معه, цуьнца ламаз дира оха. فلمح بمؤخر عينه, пайхамар хьаьжира боху цо шен бӀаьргаца, رجلا, къонах, لا يقيم صلبه في الركوع, цо рукуӀе ваха шен букъ нис ца беш, саге хьаьжира иза боху. والسجود, сужудехь и букъ нис ца беш. Иштта хьойзан биттина иштта, лар тӀехь нисбина, дӀа вай хьалха сужуд дечу меттехь и ма дийцара. فقال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: لا صلاة, ламаз дац кха, لمن, оцу стагана, لا يقيم صلبه, шен букъ нис ца беш, أي لا يطمئن في ركوعه, шен рукуӀехь саца а ца соцуш, тем ца беш волчунна. ХӀунда аьлча хьалха ма-аллара, рукуӀехь сацар, итмиънан яр иза рукн ю элира-кх вай. ШозлагӀа долуш долу, тӀаккха макрухӀатех долуш долу, карахӀат долуш долу хӀума ламазехь, رفع بصره إلى السماء, стигала хьалахьежа, шен бӀаьргаш стигала хьалахьежавар ду боху кхо. روى البخاري, дийцина, عن أنس رضي الله عنه, Аллах реза хилийла цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира аьлла: ما بال أقوام, хӀун гӀуллакх ду нехан, يرفعون أبصارهم إلى السماء, шайн бӀаьргаш стигала хьежош, في صلاتهم, шайн ламазехь. ثم قال, тӀаккха пайхамар элира: لينتهن, дукха кхетийла уьш, عن ذلك, оцу балхах, оцу стигала хьежарах, أو لتخطفن أبصارهم, я церан бӀаьрсенаш дӀаоьцур ду аьлла. وروى مسلم, дийцина, مثله, цуьнга тернарг а. Ламазехь лаьтташ, ламаз тӀехь волуш стаг стигала хьалахьежа ца веза. Ламаз деш ша сужуд дечу меттехь хьежа веза аьлла хьалха дийцира кхо иза. ТӀаккха шен ламаз тӀехь юха аттахьият доьшуш хенахь, ташаххуд доьшуш ша хьажош болчу пӀелге, ша ишар дечу пӀелге хьожур ву иза аьлла. КхозлагӀа долуш долу, карахӀат долуш долу хӀума كف الشعر, месаш сецор ду, сужуде воьдучу хенахь месаш уьш хьалахьекхар а, وتشمير أطراف الثوب أثناء الصلاة, хьо ламаз деш волчу хенахь ахьа я бедарш хьалакерчор. روى مسلم дийцина, وروى البخاري дийцина, ва Муслима дийцина, واللفظ له, лафз оцу Муслиман ду, عن النبي صلى الله عليه وسلم قوله, пайхамарах цуьнан дош. Элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام: أمرت, Дала шега амар дина, أن أسجد, ас сужуд дар, على سبعة أعظم, ворхӀ межен тӀехь. ولا أكف ثوبا ولا شعرا, ша месаш тӀаккха ца сецо, ша бедарш хьала а ца керчо, месаш иштта хьала а ца хьекха. И ма де аьлла шега боху. والسنة إرسال ثيابه على سجيتها, суннат бедарш шаьш ма-ярра, тӀаккха шаьш ма-ярра йитар ду боху кхо. Масалан, хьо ламаз дечу хенахь, цхьаверг хуьлу хечи когаш, масалан, волош йолчара хьала, хечи хьала озош сужуде воьдучу хенахь. Масалан, тӀееха, цхьа галаби йоьхна, иштта и валахь, и коч хьала ийбар, и санна долуш долу хӀума. И бедарш хьала ийзор ламаз дечу хенахь, тӀаккха иза хир ду иза. Я месаш еха йолуш валахь, сужуде воьдучу хенахь, и месаш хьажа кӀелара дӀаяха бохуш, и месаш хьала хьекхар, и санна долу хӀуманаш. ДоьазлагӀа долуш долу, карахӀат долуш долу хӀума: الصلاة عند حضرة طعام تتوق نفسه إليه. Масалан, яа хӀума охьа а йиллина, цу яа хӀумане сатуьйсуш хьо, цуьнга сатуьйсуш волуш. Оцу меттехь иштта ламаз дар карахӀат ду, لانشغال نفسه, хӀунда аьлча цуьнан са дӀахьовзан долу дела, به, оцу яа хӀуманца. مما يفوت عليه الخشوع في الصلاة, тӀаккха и са оцу яа хӀуманца, ойла са оцу яа хӀуманца дӀахьовзан хилча, цу ламаз тӀехь хушуъ, иза дӀатийр ду боху, иза хир дац боху кхо. روى البخاري дийцина ва Муслима дийцина, عن ابن عمر رضي الله عنهما قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: إذا وضع عشاء أحدكم, шух цхьанне суьйранна дууш долу пхьор охьадиллича, وأقيمت الصلاة, ламазан икъамат дича, فابدؤوا بالعشاء, шайн пхьор даалаш, ولا يعجل, и сих ма лойла, حتى يفرغ منه, и шен хӀума йиъна валлалц сих ма лойла иза боху. ХӀунда аьлча синтем болуш, хушуъ йолуш, тӀаккха хьо АллахӀца къамел деш хилар, иза дагахь долуш, иштта дан дезаш ду паргӀат боху ламаз. ПхоьазлагӀа долуш долу, макрухӀатех долуш, карахӀат долуш долу хӀума: الصلاة عند حصر البول أو الغائط. ХьацӀа сецош волуш, масалан, я доккха гӀуллакх сецош волуша, ламаз дар иза карахӀат ду. ШафиӀи мазхӀабехь, لأنه, хӀунда аьлча, стаг волун дойла, والحالة هذه, иштта хьал долуша, لا يمكنه, цуьнан аьтто хир бац, إعطاء الصلاة حقها, оцу ламазан цуьнан хьакъ дӀадалар, من الخشوع, Далла хьеставалар, والحضور, хьан дог, ойла ахь доьшуш долчун гергахь хилар, ойла еш хилар а. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: لا صلاة, ламаз дац, بحضرة طعام, яа хӀума охьайиллича. Яа хӀума, яа хӀумане сатуьйсуш волуш, меца а волуша, яа хӀума охьахӀоттийча, тӀаккха ламаз цхьаъ вогӀу, ламаз тӀе дӀахӀоьттича, цуьнан ойла, дог, ойла, хьуьлла яа хӀумаца а йолуш, цунах ламаз хир дац боху цо. ولا هو, иза а хиллачу хьелехь, يدافعه الأخبثان, хьатӀой, боьхаллой, масалан, оцу шиммо иза юхаветташ. МургӀ ду хьатӀа, масалан, шен доккха гӀуллакх сецош волуша, тӀаккха ламазан хушуӀ, дег ойла яа ша лело доьшучунна а, и цуьнан хир доцу дела, тӀаккха ламаз хир дац бохург, иза لنفي الجنس олу цунах, полностью ламаз доьхна хир ду, действительно хир дац боху маьӀна дац цуьнан. نفي الكمال олу цунах, кхоччуш дуьззина ламаз хир дац цуьнан боху маьӀна ду, боху иза хӀокху муаллифо. عن عائشة дийцина, رضي الله عنها, Алла реза хилийла цунна, Ӏаишатах дийцина ду иза оцу, тӀаккха رواه مسلم, Муслимс дийцина иза, и хьадис. والمراد بنفي الصلاة, масалан, и ламаз, لا صلاة аьлла, لا النافية долуш долу и ла, цигахь и неп деш дерг, и ламаз неп дар, نفي كمالها, оцу ламаз цуьнан дуьззина хиларна неп ду иза боху. Дуьззина хилар отрицать дар ду иза, амма полностью ша ламаз отрицать дар дац иза боху. ЯлхалгӀа долуш долу, карахӀат долуш долу хӀума, الصلاة في حالة النعاس الشديد, чӀогӀа наб йогӀуш волуша, тӀаккха оцу хьолехь ламаз дар ду боху. وذلك بحيث لا يأمن ضبط قراءته والسهو فيها. И муха ду аьлча, и тешаме а ца хуьлуша, шен дешар, и нийса дешар цуьнан се, цунах вицваларах, цунах иза тешаме а воцуш, обезопасенный а воцуша, и валахь, масалан, ша хӀун дуьйцу цунна хуур дацахь, дукха чӀогӀа наб йогӀуш, иштта оцу хьолехь ламаз дар карахӀат ду боху. رواه البخاري дийцина, Муслимс дийцина, عن عائشة رضي الله عنها, Алла реза хилийла цунна, قالت, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: إذا نعس أحدكم, шух цхьаъ набартара лаьцча, وهو, иза а хиллачу хьелехь, يصلي, ламаз деш, فليرقد, цо ламаз, فليرقد, цо ламаз, цо иза дӀатаьӀийла. حتى يذهب عنه النوم, шех и наб дӀаяллалца, فإن أحدكم, шух цхьаъ, إذا صلى, цо ламаз дича, وهو, иза а хиллачу хьелехь, ناعس, набартара лаьцна, لعله يذهب يستغفر, тӀаккха ша астагӀфируллахӀ ала а гӀортий, فيسب نفسه, ша шена ле мега иза боху, ша хӀун дуьйцу ца хууш. Цундела, масалан, Ӏуьйкъана хуьлу иза, масалан, фарз ламаз хенахь ма, масалан, ламаз набартара лоцур ву аьлла, дийнахь дӀа а вижина, ламаз хан дӀаялийта йиш яц. Делахь, масалан, дукха долчу хьелехь, масалан, Ӏуьйкъана тахӀажжуд ламаз деш, наб тӀетаьӀна, ша иштта валахь, тӀаккха цо хӀун дан деза аьлча, дӀа а таьӀна, шен дегӀе садоӀийта, ша хӀун дуьйцу, хӀун доьшу а, цунна шен хьекъал, ойла тӀегӀуьйр йолуша, дӀа а таьӀна, садоӀа деза цо боху цо. ВорхӀалгӀа дерг: الصلاة في الأماكن التالية. ТӀаккха ворхӀалгӀа дерг хӀинца вай тӀехь охьахьахван йолуш йолчу окху меттигашкахь ламаз дар карахӀат ду боху. Нежелательно ду боху маьӀна ду кхуза. Хьалхарниг الحمام, бани ю. ШолгӀаниг الطريق, некъ бу, некъа юкъе хӀоьттина ламаз дар карахӀат ду. КхоалгӀаниг السوق, базар ю. ДоьалгӀаниг المقبرة, кешнаш ду, кешнийн кертахь ламаз дар карахӀат ду. ТӀаккха пхоьалгӀаниг الكنيسة, килс ю. ТӀаккха килси чохь ламаз дар а. ТӀаккха ялхолгӀаниг المزبلة, кхел еш ю. ТӀаккха وأعطان الإبل, эмкалш буьйсанна шайн дӀасовца, дӀахӀуьтту меттиг ю. وهي مباركها, и эмкалш совца меттиг ю-кх иза, لمظنة وجود النجاسة في بعضها, хӀунда аьлча и эмкалш совца меттиг хуьлийла хьуьлла, кхел еш хуьлий мусар, кхел еш а. ТӀаккха хьал хьаммамат, бани чохь, и санна йолчу меттигашкахь нажас хила тарлуш долун дела, وانشغال القلب في بعضها الآخر, тӀаккха вукху меттигашкахь дог, тӀаккха дог-ойла дӀахьуьйзур ю боху, масалан, килси чохь хуьлий, кешнийн кертахь хуьлий, я базарахь хуьлий, я новкъа юкъахь нах дӀасалелаш, и санна йолчу меттигашкахь карахӀат ду боху кхо ламаз дан. وللنهي عن الصلاة, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахья дина дела, запретить дина дела, тӀаккха ламаз дарах في هذه المواضع, оцу меттигашкахь. روى الترمذي, дийцина, أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى, пайхамара нахья дира аьлла, عن الصلاة, ламазах, ламаз ма де элира пайхамар, في المزبلة, масалан, кхел еш йолчу меттигехь. والمجزرة, мажзара бойне ю-кх иза, масалан, эмкалаш хуьлу, бежнаш хуьлу, царна арш хьоькхучу меттехь. والمقبرة, кешнийн кертахь. وقارعة الطريق, некъа юккъехь. وفي الحمام, вани чохь а. وفي معاطن الإبل, эмкалаш, масалан, совца дӀаюьйшучу меттигехь а. وفوق ظهر البيت, масалан, хьаьжцӀен тхов тӀехь а. وقال الترمذي, аьлла: إسناد هذا الحديث ليس بذاك القوي, хӀокху хьадисан санад, цуьнан цепочка кхин чӀогӀа яц аьлла. Цхьадолу алфазашна шархь дан валар, المجزرة бохуш дерг, бежнаш, эмкалашна урс хьоькху меттиг ю элира-кх вай, مكان الجزر, ай урс хьокхуш йолу меттиг ю иза боху, أي الذبح, урс хьокхуш йолу меттиг ю иза, бежнашна, тӀаккха уьстагӀашна, эмкалашна царна. قارعة الطريق бохуш дерг, أعلاه ووسطه боху цо. حيث يمر الناس, масалан, иза некъа йист юкъ ю-кх иза боху цо. Нах дӀасалела меттиг ю иза. البيت бохуш дерг, цигахь дерг الكعبة ду, хьаьжцӀа ду. وقد صح عند ابن حبان. Ибн Хьиббан, цунна гергахь сахьихь долуш хьадеана ду боху кхо. حديث, хьадис, вай пайхамар аьлла, عليه الصلاة والسلام: الأرض مسجد, латта Ӏибадат дан меттиг ю, إلا المقبرة, кешнаш доцург, والحمام, бани а йоцург. ХӀара ду латта, масалан, Ӏибадат дан меттиг ю, ламаз дан меттиг ю, цӀена ю, кешнаш доцург и, тӀаккха бани йоцург и. Иза Ӏибадатан меттиг яц боху. Ша белла нах дӀабухкуш меттиг ю, царна, зерате ваханчо царна гечдар доьху а, Деле царна гечдар доьхуш, царна Деле къинхетам боьхуш, эхарт дага а доуьйтуш, валар дага а доуьйтуш, ша оцу метте вахьар вуй, цу меттичига ша дӀаваьлча, шех хӀун хир ду техьа, шен хӀун Ӏамал ю техьа аьлла, ша хӀун кечдина аьлла, иштта ойла йо меттиг ю иза боху. كما صح عنده, иштта оцу Ибн Хьиббанан гергахь сахьихь долуш ду, цунна гергахь. أيضا, иштта, حديث, пайхамар аьлла долуш долу хьадис. حديث, хьадис: لا تصلوا في أعطان الإبل. ТӀаккха хин гондахьа эмкалаш охьаюьйшуш йолчу меттехь ламаз ма делаш аьлла. رواه الترمذي дийцина иза, وغيره, и воцчо а дийцина иза. ТӀаккха и макрухаташ оцу меттичигахь чекхдевлли: أمور تخالف فيها المرأة الرجل. Зудчо боьршцагана ламазехь хилпало еш долу белхаш дуьйцучу метте хьакхечи вай. Дала мукъалахь вай тӀедогӀучу, цу хене довлахь тӀедогӀучу дарсехь. вай иза а доьшур ду вай. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وهدى وتقى وعفافا وغنى يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.